Tigonje. Oyera ndinu Atate okhala kumwamba, inde taonani ife ana anu takhala ndi chisomo potitsutsa ndi moyo mmawawu. Tipemphani kuti mukakhale nafe pamene tikamba mapulogalamu athu ndi kuti mukadalitse zonse zimene zikachitika ndi aziphunzitsi athu. Mu dzina la kuti Yesu tayamika. Amen. Yesu ndiye Mbuye wanga, ndamva mawu. Oh, anandira. Anandibulu. Yesu ndiye Mbuye wanga, ine ndamva mawu. Ake anandira. Eh, nandibulu. Alembedwa mukalata mawu ake. Omwe uliwo. Akalandi. Mwalembedwa mukalata mawu ake. Omwe wakuliwo. Eh, akalandi. Choyambirira ndipereke moni panonse. Tiyamikirenso Mulungu makamaka ifa yotilola kuti tokhala ndi tsiku la lero nthawi ino kuti tikathe kukhala kukula kuphunzira mawu ake kuchokera buku lopatulika. Tipemphako wina amene mwina akhoza kumatiwerengera, amene amawerenga mosanjenjemera. Sitifuna munthu oti adziphunzira ayi, koma odziwa kuwerenga. So ungotsegula, ungokhala ndi Baibulo lako pafupi pamene tizitchula mavesi amene tifuna tidzawerenga. Ndikhulupirira kuti munthu wina aliyense anakumanapo ndi zimene ine ndakumana nazo. Tsiku lina ndimakumbukira ndinkafuna kugula chinthu. Ndi pamene ndikufuna kugula chinthu, naloti mutu mwangamu ndapanga kale chiganizo kuti ndikufuna kugula chinthu cha mtundu wakuti. Ndapanga kale chiganizo, ndalama ndili nayo, ndingodikira kuti ndikwane tsikulo ndikagule chinthu. Koma tsikulo lisanakwane, ndinafunsa mnzanga kunena kuti, "Ase, ndimafuna ndikagule chakuti chakuti, uwona bwanji?" Ndikupita kwa mnzangayi, chiganizo chawo kakale kuti ndifuna kukagule, koma ndikupita kokamfunsa kuti, "Ase, ndifuna ndigule chakuti chakuti, uwona bwanji?" Ndiye mnzanga uja popereka maganizo ake ananena kuti, "Ah, chimene ufuna kugulacho sichabwino, usagule." Chiganizo nditapanga kale, ndikukampeza mnzanga, ndi mnzanga akandiuza kuti ndisagule. Ndati zimene andiuza mnzanga uja zikugwirizana ndi zimene ndapanga ine kale. Ndoti ngakhale andiuza zimene zijazo, koma sinamvereyi chifukwa kuti chiganizo ndali nditatani kale, nditapanga kale. Chimene ndingafuna kwa mnzanga uja ndi chani? Ndingafuna kuti iyeyo akangotsimikizaso zimene ndapanga kale chiganizo eti. Iye akangoti zimenezo chiganizo chabwino, akagule, ndakakhala osangalala kwambiri pa ndakadzoti mnzangayo wagwera mmene ine ndimafuna kale. Izi ndikutonena ena lonsefenso ndapangako zinthu ngati zimenezi. Kuti ndapanga kale chiganizo, ndikukafunsa maganizo kwa anthu ena, anthu ena atiuza maganizo osemphana ndi zimene tikufuna. Komabe timapitirira kukapanga zimene tinaganiza kale. Ndikupeti mwina tonsefe tinadutsapo kapena tinapangako chiganizo ngati chimenechi m'moyo mwathu. Izi ndi ziganizo zimene timapanga tsiku ndi tsiku. Izi ndi ziganizo zimene pa moyo wathu nthawi ina yake timayenera kuti tipange ndithu. Tibwereroni pamene tikufuna kuganiza za ziganizo zimene timapanga kapena pamene tikufuna kuphunzira za ziganizo zimene timapanga. Ndifuna tibwerere ku Chipangano Chakale. Kunalinso anthu ena amenenso anaonetsaponso mtima ngati umenewu. Makamaka pophunzira buku la Jeremiah, Yeremiya. Chapter chake cha 42. Buku limene la Yeremiya chapter chake cha 42. Koma tisanalowe chapter 42, ndikufuna ndikupatseni kaye zimene zinachitika chapter 41. Mu chapter 41 tionapo zimene zinachitika, zimene zili zidikire maziko abwino a chapter chake cha 42. Ndudziwa kunena kuti kwambiri ife zimene zina zimene zinena chapter 41 mwina sitinazimvepo, situzidziwa bwino kuti chinachitika chani. Komabe ndiyesetsa kuti ndifotokoze monena kuti muzimve, kuti muzidziwe, pozindikira kuti ambiri mwina nkhani zambiri za Chipangano Chakale sitimazitsatira bwino, sitinazidziwe bwino. Buku limene la Yeremiya chapter 42, koma ndiyamba kufotokoza chapter 41. Mu chapter 41 zimene zinachitika ndi zinthu izi. Ana a Israeli poyambirira anali mtundu umodzi, ana 12 analowa mu dziko la malonjezano lija. Tsiku loyambirira Mande pamene timaphunzira ana Israeli akuchoka ku Egypt kupita ku Kenani, anakalowa mu dziko lija la Kenani ndipo Mose sanathe kulowa nawo. Ndipo ali mmene muja mitundu yonse 12, chinachitika ndi ichi. Saulo mfumu yawo yalamulira zaka 40, David walamulira zaka 40, kenako Solomoni mwana wa David akulamuliranso zaka 40. Mwana wa David, Solomoni atalamulira zaka 40, ana ake awiri anapeza kuti agawa ufumu uja tsopano. Wina watenga mitundu 10, wina watenga mitundu iwiri. Ndi amene anatenga mitundu iwiri, kumusi uko kumatchedwa kuti ku Yuda kapena ku Southern Kingdom kunali mitundu iwiri. Then kumtunda kumene kuli mitundu 10 kumatchedwa Northern Kingdom kapena Israel kapena Samaria. Mayina ake anali amenewo. Ndi chimene chinachitika chinthu ichi. Northern Kingdom watengedwa ifeyo wachimwa pamaso pa Mulungu, wapita ku ukapolo, watsalira Southern Kingdom mitundu iwiri. Ndi mitundu iwiri ija inafikanso nthawi imene Babeloni anabwera tsopano nkudzatenga mitundu iwiri ija kupita nayo ukapolo. Koma potenga, chinachitika ndi ichi chimene timaziona mu chapter 41. Sitingathe kuwerenga chapter chonse, koma timaziona izi mu chapter 41. Mu chapter 41 chinachitika ndi ichi. Babeloni inatenga ana Israeli Yuda kupita ku ukapolo. Kunapezeka kuti chimene mfumu ya Babeloni inachita ndi chinthu ichi. Inatenga Muyuda wina, Ayuda ena anatsalira komweko ochepa. Na Ayuda ochepa amene anatsalirayo anayikira mfumu yawo komweko. Komanso Babeloni ija inatenganso anthu ake ku Babeloni kukasiyanso ku Yuda komweko, cholinga tadzoletsetsa zimene zikuchitika mu Yuda muja. Atenga kwambiri, atenga apititsa ku ukapolo, koma ena awasiyako ochepa chabe. Ochepa chabe amene awasiyawo anasiyira mfumu yawo, komanso Mababeloni aja anasiyakonso anthu awo kuti adziona kuti anthu akuyendetsa bwanji zinthu. Ndi tsopano ali mkati mokhala muja, kunabwera mtundu wina wa anthu tsopano kuchoka ku mzinda wina, unabwera mu Babeloni muja, unabwera ku Yuda muja nini, ndikumenya nkhondo, ndikupha mfumu ya Chiyuda, komanso ndikupha anthu ena mtundu wa Babeloni. Ndizitatero tsopano anthu aja anadziwa kuti apapa tapha mfumu imene Babeloni yasiya, komanso tapha anthu a mtundu wa Chibabeloni, Mababylonians. Ndiye titani tsopano? Pozindikira kuti mfumu ija ikadzamva, ambiri mwina tinamvapo za ina Nebukadineza, mfumu ija ikadzamva idzatipanga nkhanza ifeyo, idzatitsira, idzatipha ifeyo. Ndiye titani tsopano kunena kuti isadzatiphe? Chifukwa chidzachitike ndi chinthu ichi, anayankhula choncho anthu wa chapter 41. Ngakhale mfumuyo singathe kudziwa kuti tapha anthuwa ndife, komabe popeza tili muno adzati kuthekera kuti inunso munagwira nawo ntchitoyo. Nalo ndetitani kuti mfumu ija ikamva kuti kuno anthu aphedwa, ikafuna kuti isake amene awapha mwina sadzapeza, koma popeza ifenso tili muyuda muno, mfumu idzati tetikuphani onsewo, popeza kutheka onsewo anagwira nawo ntchito imeneyi. Ndi tsopano izi zimene zinachitika chapter 41. Ndi ataona zimenezi anati, koma tiyenera kuti tipeze njira tsopano, tipeze njira yonena kuti olo mfumu ibwere isadzatiphe, tidzapulumuke pa zinthu zimenezi, titani? Ndeti pamene tikulowa chapter 42, tipempha werenga, kuwerengera chapter 42, chapter 42, makamaka kuyambira pa verse yake ya 1, kuyambira verse yake ya 2. Tikuwerenga 2 ndi 3 kaya, koma tikozowerenga 1 mpaka 3 ya inguyambira pa verse 2, oloyambira verse 1 ndikotero. Chapter 42 verse 1. Ndipo akazembe onse ankhondo ndi Yohanani mwana wake wa Kareya ndi Yezaniya. Mwana wake wa Hosai, ndi anthu onse kuyambira wamng'ono kufikira wamkulu anayandikira. Okay, anthu awa otulidwa apawa ndi amene agwira ntchito yophama, yopha mfumu, yopha Mababeloni. Ndati anayitanana tsopano anthu aja kuyandikirana mafupi kunena kuti taona ndinu zimene chitazi mfumu ija yaku Babeloni Nebukadineza akabwera kudzamenya nkhondo kuno adzatipha ndifero ndetitani. Ndati anayitanana ere masowa amagwiritsa ntchito kuti tombane mitwe. Anati nabwera ndikhale pamodzi tikambirane tione kuti zimene chitazi akuti titani. Paveseka 2. 2 Nati kwa Yeremiya mneneri, chipembedzero chathu chigwe pamaso panu, ni mutipempherere ife kwa Ambuye Mulungu wathu, chifukwa cha otsala onsewa, pakuti tatsala ife owerengeka m'malo mwa ambiri, monga maso anu aliona ife. Akunena kuti anati chimene tingachita apa ndi chinthu ichi, tiye tinyamukeni tipite kwa Jeremiah, Yeremiya mneneri wa Mulungu. Tikakampeza munthu ameneyi tikamuuze kuti tipempherereni kwa Mulungu wanu. Taonani anthu amene tatsalira panope, tatsalira anthu ochepa owerengeka. Tangotonanalo m'maso mwanu ndi anthu ochepa owerengeka. Angafuna kuti apempherere chani kwa Mulungu wawo? Please apeseka 3. Pa 3 Kuti Yehova Mulungu wanu atisonyeze ife njira imene tiyendemo ndi chomwe tichite. Akunena kuti chimene amafuna kwa Yeremiya ndi chinthu ichi, kuzokhala basi. Chimene amafuna kwa Yeremiya ndi chinthu ichi. Tufuna Yeremiya upite ukapemphere kwa Mulungu wawo. Tumudziwa Yeremiya anali prophet wa Mulungu ene. Tufuna ukamuuze Mulungu wanu kuti ationetse njira imene titsate. Ationetse kuti kodi tilowere njira iti. Popeza tapha anthu, tatsala anthu owerengeka, mfumu ija ikabwera kudzachita nkhondo kuno sitingalimbe. Koma tufuna mukamuuze Mulungu wanu kuti atiuze kuti kodi ndi njira imene tilowere nditi. Pozindikira kuti sinachite chifuniro cha Mulungu. Kuwaona statement imene ayankhula apayi, tikozonena kuti anthu amafunadi Mulungu apata amuthandize. Alakwa ndi avomereza kuti alakwa, ndiye adziwa kuti chimene tingachite ndifeyo tikuzopita kwa Mulungu. Tikapita kwa Mulungu ndiye Mulungu atiuze zonena kuti tichite. Papeseka 4. Ndipo Yeremiya mneneri anati kwa iwo, Ndamva, taonani, ndidzapemphera kwa Yehova Mulungu wanu monga mwa mawu anu, ndipo padzakhala kuti chilichonse Yehova adzakuyankhirani ndidzakufotokozerani, sindidzakubisirani inu kanthu. Yeremiya akunena kuti zimene mwafotokoza kuti ndikamuuze Mulunguzi ndakumvani, koma chimene ndichite chinthu ichi, ndipita kwa Mulungu ndikamuuza, ndikakupempherani kwa Mulungu wanu, ndiye zimene Mulungu akandiuza. Yeremiya akunena kuti sindidzabisa china chilichonse. Akuti china chilichonse ndidzakutani, ndidzakuuzani. China musakhalenso ndi nkhawa, china chilichonse chimene Mulungu adzandiuze ndidzakuuzani. Popeza mufuna Mulungu akutani, akutsogolereni. Mesa chimene amafuna anthu akuti auze Mulungu njira. Pitiza peseka 5. Pamenepo iwo anati kwa Yeremiya, Yehova akhale mboni yoona ndi yokhulupirika pakati pa ife, ngati sitichita monga mwa mawu onse Yehova Mulungu wanu adzakutumizani nawo kwa ife. 6 Akunena kuti nkhani yabwino kwambiri, tikuzakhala bwino kuti mukamuuza Mulungu wanu, ndipo ife ndife okonzeka. Akuyankhula moti ndife okonzeka kuchita chonse chimene Mulungu angakuuzeni. Tabwera kwa inu mneneri, mneneri mukamuuze Mulungu, Mulungu akakuuzani chilichonse chimene akakuuzeni, ife ndife okonzeka pano kuchita. Ndi chimene akunena pa vesi yake ya musiya, vesi yake ya 6. Ngakhale ali wabwino, ngakhale ali woyipa, ife tidzamvera mawu a Yehova Mulungu wathu, kwa iye amene tikutumizani inu, kuti kutikomere pomvera mawu a Yehova Mulungu wathu. 7 Akunena kuti kaya mawu a Mulungu akhala bwino, kaya mawu a Mulungu akhala oyipa, koma ife ndife okonzeka kumva. Akunena chote kaya Mulungu anena zonena kuti inu muphedwa, ati ife ndife okonzeka kuti tife. Kaya anena kuti simuphedwa, akhala mawu abwino, ife ndife okonzeka kuti tife. Anthu akuonetsa mtima oti afuna amve ndithu kuchokera kwa Mulungu. Alakwa, amuuza Yeremiya, Yeremiya akuuza, ndipo achionetsa kunena kuti ife ndife anthu okonzeka kuti tichite chifuniro cha Mulungu. Ndichimene akunena, sitilinso okayikirayo, koma chinense chimene mufuna ndife okonzeka kuti tichite. Pa vesi yake 7, patadutsa masiku 10 ati chinachitika ndi chani? Ndipo panali atapita masiku 10, mawu a Yehova anadza kwa Yeremiya. Patangopita masiku 10 tsopano Mulungu wayankha. Pa vesi 8. Ndipo Anayitana Yohanani mwana wake wa Kareya ndi akazembe onse ankhondo okhala naye ndi anthu onse kuyambira wang'ono kufikira wamkulu. 9. Akunena kuti anthu aja amabwera kwa Yeremiya aja, uthenga utabwera, Yeremiya so akunena kuti akuwayitanitsa anthu anthu onse aja, wamkulu komanso waja wang'ono, onse bwerani, Mulungu uja tsopano pano wala wayankha. Ndekuti aliyense, tangoganizani, alipatutsa masiku anga 10. Ndati tsiku loyamba litatha makhala ngoyang'anira kunjire, atulukira liti Yeremiya? Loyamba latha. Lachiwiri akumuona, atulukira liti Yeremiya? Osamuona. Lachitatu, lachifolo, lachi5, lachi6, lachi7, lachi8, lachi9, mwinaso kuteka nambo rati kodi mayankhadi Mulungu iyi. Koma kuti tsiku la 10 Yeremiya anati bwerani nonse. Tangoganizani, uthenga utangofika kuti bwerani, kuokhala unaliliwiro lwajira kafa. Chifanani uthenga oti akudikirire ndekutenga kuti unaloti ngati amapanga zinthu zina anazisiya kaye kuti tikamve zimene Mulungu wanena, chifukwa anthu alokozeka kuti kandi uthenga wabwino kandi uthenga woyipa tikatani, tikamva, tilandira ndipo tichita ndi zimene akunena. Pitiriza. 9. Yeah. Nati kwa iwo, atero Yehova Mulungu wa Israeli kwa iye amene munandituma ine ndigwetse pembedzero lanu pamaso pake. 10. Ngati mudzakhalabe m'dziko muno, ndidzamangitsa mudzi wanu. Mulungu akunena kuti akupereka no yankho lija, akunena kuti Mulungu ayankha izi: popeza mukuopa mfumu ya Babeloni kuti ikozo kuphaneni, ndi akunena kuti yankho la Mulungu ndili, Mulungu akunena kuti chani? Mukhale mu dziko muno. Ngati mudzakhale mu dziko muno, ati chichitike ndi chani? Iwerengeso verse 10 yokoyambiraso. Ngati mudzakhalabe m'dziko muno, ndidzamangitsa mudzi wanu. Mulungu akunena kuti ngati mukhalebe mu Israeli muno, ngati simuchoka mu Juda muno, Mulungu akunena kuti mudzi wanu adzamangenda ndiye. Chimene akunena Mulungu njoti chani? Musaope, ndidzakutetezani. Koma awateteza akakhala ku mumuno. Musathawe, musathawe, khalani momuno. Inde muopa mfumu ya Babeloni, koma mukakhala momuno, ine Mulungu ndamene ndidzamange mudzi wanu. Pitiriza. Osakugumulani. Akuti munthu sangakugumuleni fana manga ndine Mulungu chimene anena. Pitiriza. Ndidzakuokani inu, osakuzulani. Ndidzakudzalani moti munthu sangathe kuzula ne. Pali mitengo ina yoti ukaona kuti ukauzule sizingatheke, pali wina ukhoza kuzula ngati munthu. Ndakuti ine ngati Mulungu ndingadzati ndakudzalani, palibe amene angakuzuleni. Pali mitengo ina mphepo ikamenya imasuka, koma pali mitengo ina singazule. Ndiye Mulungu akuti ineyo ndidzakumangani, ineyo ndidzakudzalani, palibepo munthu amene angakuzuleni. Koma zonsezi kuti zichitike, mukhale kuti muno, musachoke. Pitiriza. Akuti ndagwidwa nacho chisoni choyipa chimene ndakuchitirani inu. Mulungu akuti ndagwidwa ndi chisoni, sindifuna kuti muchoke, simuvutika, koma mukhale muno. Ukozokhala kaye pasi. Uthenga umene wabwera kuchokera kwa Mulungu ndi uti? Ndi umenewo. Ndamva pemphero lanu, ndikudziwa kuti mukuopa, koma chimene ndikufuna ine ndichi: khalani momuno, musachoke, musatuluke. Ine ndidzakumangirani mudzi wanu, ndidzakudzalani, munthu sangakuzuleni, komanso ndagwidwa nacho chisoni pa inu. Uthenga ukakhala ndi oyipa, Mulungu wauza zimenezo. Mwina kutenga uthenga amene amaufuna wabwino uja ndenduri ndi umenewo. Mulungu akunati musaope, khalani momuno, musaope iniyo, khalani momuno. Koma tsopano zinavuta, uthenga unafika. Mulungu ati chani? Ati tikhale momuno. Tikhale muno. Mukati muone verse 11 umatsika musiyo, koma tenti amene pa verse yake ya 19. Ah, 19. Yehova wanena za inu otsala inu Ayuda, musalowe m'Igupto. Mudziwetu kuti ndakulangizani inu lero. Yuda tsopano analandira uthenga uja pa verse 10. Akunena kuti pa verse 10 analandira uthenga kuti mukhale muno. Mukamatsika musi, verse 11, 12, 13 mpaka verse 18, anthu aja napo ukalizora zimene anena Mulungu nje sitikugwirizana nazo, muno sitingakhala, koma tipite kuti? Ku Egypt. Ndipaka pa verse 19, werenganso verse 19 zomwe zimene akubwereza zino. Yehova wanena za inu otsala inu Ayuda, musalowe m'Igupto. Mulungu akunena kuti ndakuwuza lero mukhale muno, koma Yuda akunena kuti cha muno simuli bwino, tichokapo muno, tipite kuti? Ku Egypt. Ndi zimene akunena. Imene imalisitse verse yonseyo. Mudziwetu kuti ndakulangizani inu lero. Akuti mudziwe chinthu ichi, ndakulangizani inu lero, musapite ku Egypt. Apita kwa Mulungu, Mulungu auza kuti khalani muno. Ndiye Mulungu atakhala atazanakhale muno, iwo aja anati cha aya muno sitingakhale, mulibe chitetezo muno, tichoke muno tipite kuti tipite ku Egypt. Ndiye Mulungu akuti ndakulangizani inuyo, khalani muno musachoke, mukhale muno. Koma Yuda akunena kuti cha zimene kunena Mulungu zonse zili bwino, kuno kulibe chitetezo, koma tipite kuti ku Egypt kumene kuli chitetezo. Paveseke 20. Pakuti mwanyenga miyoyo yanu, pakuti mwandituma ine kwa Yehova Mulungu wanu, ndi kuti mutipempherere ife kwa Yehova Mulungu wathu. Ndipo monga mwa zonse Yehova Mulungu wathu adzanena, momwemo mutifotokozere ife, ndipo tidzachita. Yeremiya tsopano akunena kuti anthu inu ndi anthu oyipa, munabwera kwa ine kunena kuti ndikakupemphereni kwa Mulungu wanu, ndiye ndakapemphera kwa Mulungu, Mulungu ayankha kuti mukhale muno, ndiye ndakuyankhani inu munena kuti muchoka muno mupita ku Egypt. Anthu inu ndi anthu oyipa. Chifukwa chani inu anthu oyipa? Munanena kuti chinanse chimene anene Mulungu inu mudzata mudzachita. Ndiye Mulungu anene kuti mukhale muno, inu muti cha anena kuti chana anthu ife muno sitita sitikhalanso munoyo, simuli bwino, ndamva zimene anena Mulungu zakoma muno simuotani muno simukhala muno tichokamo ife. Akuti ndinu anthu oyipa. Paveseka 20 21, I think. Ndipo lero ndikufotokozerani, ndipo simunamva mawu a Yehova Mulungu wanu mchinthu chilichonse chimene iye wandituma ine nacho kwa inu. 22. Tsopano mudziwe kuti mudzafa ndi lupanga, ndi njala, ndi chaola, pomwe mufuna kukhalako. Mulungu akunena kuti popeza simunamvereni, muzivindikire chinthu ichi, muchoka ndithu mupita ku Egypt mufunako, koma kumeneko mukafa ndi lupanga ndi njala ndi mavuto ena. Ndizimene akunena Yeremiya, akudandaula kunena kuti anthu munaonetsa mtima wabwino kubwera kwa ine kudzafunsa malangizo, eh? Ndipo ndafunsa Mulungu, Mulungu apereka mayankho. Mulungu atakuyankhani inu munena kuti cha ayi, sitingakhale muno, zimene wayankha Mulungu zatiki walakwitsa izi, ife pano sitingakhale. Kodi izi nzofunikira bwanji kwa inu ndine masiku ano? Ndi phunziro labwino limene ndine tingaphunzireko. Pala anthu ambiri masiku ano, monga ngati limene ndakupatsirani chitsanzo koyambirira, ndikufuna kugula chinthu, ndinapita kwa mnzanga kukafunsa maganizo, eh? Koma mumtima mwanga munali kale chiganizo ndapanga kale, ndiye ndikukamfunsa mnzanga, mnzanga akundiyankha zonse pala zimene ndikufuna, ndinamvera zimene ndinazo. Anthu ambiri masiku ano timapitanso pamaso pa Mulungu ndi mtima umenewu, tumakhala kuti chiganizo lapanga kale, ndiye tikupita kwa Mulungu kuti Mulungu, ndikufuna mundithandize kuti ndipeze mkazi wabwino, mwachitsanzo, eh? Koma mumtima mwapanga kale kuti ndikwatirana nduli ndiuye, ndiye ndikupita kwa Mulungu kuti Mulungu, ndikufuna mundithandize ndipeze mkazi wabwino. Ndiye Mulungu akakuwuza kuti tsegula Baibulo uone kuti mkazi wabwino amakhala otani, ukaona kuti zimene anena Mulungu ndi mkazi amene naye sizikugwirizana, chimene tikuchita ncha tubada ano ayi azipezo ayi, ndabwera ndidzakufunsani, koma zimene munena zine nditsatirabe ziti. Ndi zimene tikuchita masiku ano kwambiri. Tikupita pamaso pa Mulungu, tikapempha maganizo kwa Mulungu, koma chiganizo titatani kale tinapanga kale. Ifulo limene likukhalapo ndi limenelo. Ndiye Mulungu akatiuza kuti tsatirani izi, chimene tikuchita ncha tumatayi sananene bwino malangizo amenewo, sizili choncho, tumanena choncho. Tangoganizana no masiku ano, tikamaona chipembedzo cha masiku ano, zipembedzo za masiku ano, Baibulo lona amene akhulupirira nabatizika adzapulumutsidwa. Ndero Mulungu akunena izi, iwo akumanena kuti cha ife nakukhulupirira kale, kuti tingokhulupirira basi zokwanira, tikana zimene Mulungu akufuna. Timati tidzafika nthawi imene tidzayenera kupanga ziganizo zosiyanasiyana, koma tikamapita kwa Mulungu, tisamapite kwa Mulungu chiganizo tidapanga kale. Mu moyo wathu wa tsiku ndi tsiku tikuyenera kupanga ziganizo zambiri, mwina za bizinesi, za ntchito, za zinthu zimene tinokhala nazo tsiku ndi tsiku. Timakhala kuti chiganizo tapanga kale. Ndiye ngakhale tikupita pamaso pa Mulungu, tikapeza Mulungu, koma chiganizo tapanga kale. Ndiye vuto limene limakhalapo. Ndiye Mulungu akanena kuti inde wapanga chiganizo, koma zoona ndi izi, ndalemba buku ilizi, iwe ukaona chiganizo chimene wapanga nkuona zimene Mulungu anena, chimachitika ndi chani? Chimachitika ndi chani? Za Mulungu tumazitaye fa chiganizo timakhala nani kale, tapanga kale. Ngati tikufuna Mulungu amve pemphero lathu, anthu tonsefe pano timapemphera zinthu zosiyanasiyana, eh? Masiku ano timapemphera zinthu zosiyanasiyana. Ena amapemphera kuti apeze ntchito, ena amapemphera kuti apeze banja, ena amapemphera kuti apeze ndalama, ena amapemphera kuti mwina apeze ana, ena amapemphera zinthu zosiyanasiyana zimene ena timapempherera kuti mwina tichite bwino pa sukulu, pa ntchito pathu, kachane zambiri zimene timapempherera. Koma nkhani ikhalenena kuti tikamapempha Mulungu timakhala tapanga kale chiganizo kapena tikufuna Mulungu atiuze chiganizo? Chifukwa ngati timakhala tapanga kale chiganizo, olo Mulungu atiuze sizigwira ntchito zimene Mulungu atiuza, chifukwa cha chiganizo tapanga kale. Ana a Israeli awa anamvera kwa Mulungu ngati anthu oona mtima, koma chimene chinavuta ndi anali chiganizo anapanga kale. Ndikulimbikitseni, tikamapita pamaso pa Mulungu tisamapite tapanga kale chiganizo, chifukwa tikapita tapanga kale chiganizo, Mulungu akatiuza zosemphana zimene tikufuna, sitikugwirizana nazo. Anthu ambiri kumadandaula kuti Mulungu sakuyankha mapemphero athu, Mulungu sayankha mapemphero athu, Mulungu sayankha mapemphero athu. Koma Mulungu atiyankha bwanji pemphero lathu pamene chiganizo tapanga kale? Muona kuti Mulungu atiyankha bwa? Sangatiyankhe, chifukwa chiganizo timakhala tapanga kale. Ena timakhala tapanga kale chiganizo kunena kuti kutchalichi ndidzipita pamene ndafuna. Ndawo timapemphera kwa Mulungu kuti Mulungu dzindilimbikitsa ndikhale Mkhristu wolimba, koma chiganizo ndapanga kale kuti ndidzipita tchalitchi pamene ndafuna. Ndiye Mulungu akulimbikitsa bwa? Mese chiganizo apanga kale kuti udzipita pamene wafuna. Ena timalephera kupita tchalichi kapena kumapemphero chifukwa chonena kuti tili busy pa zinthu zathu za tsiku ndi tsiku, mwina bizinesi kaya chani. Ndiye timati ndizipita ku tchalichi ndikapeza cha mpata. Chiganizo anapanga kale kuti uzikapemphera ukapeza cha mpata. Ndiye olo Mulungu, olo udzipempherera kwa Mulungu, Mulungu akuthandiza bwanji? Sangakuthandize. Chiganizo tinapanga kale. Pamene tidzibwera pamaso pa Mulungu, tiye tisakhale anthu awa ompeza Mulungu chiganizo anapanga kale. Tiyeni timpezeni Mulungu chiganizo chisanapange, kuti Mulungu podzera buku lopatulika atiuze. Masiku ano sitingapite kwa mneneri kuti akatiuze, koma kumene inu ndine tingapite ndikuti kubuku lopatulika. Pa 2 Petro chapter chake cha 1 verse yake ya 3. Tawerenge 2 Petro chapter 1 verse yake ya 3. 2 Petro 1 verse ya 3. Popeza mphamvu ya umulungu wake inatipatsa ife zonse zapamoyo ndi chipembedzo, mwachidziwitso cha Iye amene anatiyitana ife ndi ulemerero ndi ukoma wake wa Iye yekha. Akunena kuti mphamvu ya umulungu inatipatsa ife zonse, eh? Akuti mphamvu ya umulungu inatipatsa ife zinthu zingati? Kodi zonse ndi zina zimasiyana? Zonse ndi zina zimasiyana? Ena ati ayi, zonse ndi zina zimasiyana. Koma Baibulo likunena kuti mphamvu ya Mulungu inatipatsa ife zinthu zingati zofunika kuti ndi kuti pamoyo komanso pachipembedzo. Chimene tingafune kudziwa zonse zofunika pa moyo wathu pachipembedzo ndikupita kuwiri. Sitingapite kwa profeti ngati azathu anachitirapo, koma ife tikafundukule mapeji a buku ili, tikatsegule buku ili, tikadziwa zinthu zonse zofunika pa moyo ndi pachipembedzo. Pamene tidzipita pamaso pa Mulungu, tikumbukire chinthu ichi: tipite pamaso pa Mulungu chiganizo tisanapange. Tikatero Mulungu adzatipangira chiganizo chabwino. Koma tikapita pamaso pa Mulungu tapanga kale chiganizo, olo Mulungu akatiuze chiganizo zosemphana zimene tikufuna, sitikagwirizana naye Mulungu, chifukwa cha tapanga kale chiganizo. Pamene tikuyamba tsiku litiye, tiganizireni pa zimenezi kuti kodi Mulungu tikamapemphera pemphero lathu kwa Mulungu, tikamapita pamaso pa Mulungu, timapita pamaso pa Mulungu chiganizo titapanga kale? Nthawi ndi nthawi anthu timakayikira Mulungu mphamvu yake chifukwa cha timakhala chiganizo tapanga kale. Tikukayikira kuti Mulungu sangakwanitse kupanga izi, koma ine nditsatire njira iyi chifukwa tikukayikira Mulungu. Tiye tisakayikire Mulungu, tiye timpezeni Mulungu chiganizo chisanapange. Mulungu wodzodalitsa apitirize kutidalitsa makamaka paphunziro limene liphunzirali, tikathe kupeza Mulungu tisanapange chiganizo, kuti Mulungu atipangire chiganizo. Ah, limenelo ndi phunziro limene m'bale wathu Pinjero Gondo watiphunzitsa. Tisamapite kwa Mulungu ziganizo titatani? Titapanga kale. Komanso china chimene taphunzirapo, Mulungu akunena kuti mukhale muti, akuti mukhalemo muno, tikhale mu mpingo muno, tabatizidwa, tikhale muti. Koma poti ife tikufuna kuti tituluke tipite kunja, ngakhale Mulungu wanena kuti tikhalemo muno, ife tikufuna kuti tipite kuti kunjako. Ndiye tizipita kwa Mulungu nkukapempha maganizo, maganizo akatiuza monga mmene anatiuzira kuti tikhale mu mpingo, tikhalebe kuti mmenemo. Tiyamikire m'bale wathu Gondwe chifukwa cha uthenga wabwino. Wa nyimbo atipatse nyimbo vesi imodzi. Tate ndili mwana wanu kanu ndingolilila kwa inu kulu ine machimo anga wosa Ingoyang'ana Ine machimo anga wosa Ingoyang'ana Uthokozani Yehova okhala kumwamba nthawi nauma onani mwatisamaliranso nthawi imene tinayamba tikupemphaniso kuti mungathe kupitiriza kutisamalira nthawi imene tikakhala tili kuphunzira. Tikakupemphaniso kuti mungathe kupereka nzeru kwa aphunzitsi athu kuti akathe kutiphunzitsa bwinobwino mpaka kukamaliza nafe. Tapempha zonsezi kudzera m'dzina la mwana wanu Yesu Khristu, amen.